1 Ko^lin^to 13 zaang 11 yiemc. Mbuo lorz buatc mbuo doqc, Yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv waac hnangv fu'jueiv, hnyouv yaac hnangv fu'jueiv, daav za'eix yaac hnangv fu'jueiv nyei za'eix nor. Mv baac yie benx domh mienh, yie ziouc guangc, maiv zoux fu'jueiv nyei sic. Mbuo daux gaux. Dongh Zaangc Diex, meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo tongx nimc. Ih hnoi yie mbuo gapv zunv daaih naaiv buoqc zaangc, yie mbuo laengz zingh norm qangx, norm ziangh hoc yie mbuo longc buoqc zaangc yiem muangx meih nyei waac, muangx mbuo kouv fienx. Tov Ziouv meih ganh bun deix waac njiec taux yie mbuo maengc, zoux gong yie mbuo maengc, bun yie mbuo ih hnoi aengx gauh nitv meih, ih hnoi aengx gauh hlo, ih hnoi aengx gauh wuonv. Yie mbuo laengz zingh tov Ziouv meih ganh dorh yie, tov Ziouv meih ganh bun Singx Lingh zoux gong yiem yietc zungv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo yaac haih zipv duqv, bun deix Ging-Sou yaac za'gengh haih zoux gong yiem ninh